Bali antuk kaluihan pasisi wiadin ombakipun, yéning kapidapdapin becik majanten prasida dados surga surfing dunia. Antuk punika, Indonesia pamekas Bali jagi sayan kaloktah ring jagaté, pamekas ring kawéntenan wisata bahariipun. Penasihat Kehormatan Menteri Pariwisata Indroyono Susilo maosang, Indonesia mapangapti mangda pangrauh wisman ka Indonesia sida kantos 20 yuta ring warsa 2019. Saking samian punika, 4 yuta wisman wantah rauh nglaksanayang wisata bahari sakadi selancar utawi surfing. Surfing wantah pinaka wisata sané banget ngedautin wisatawan. Pulo Bali sampun kasub antuk kaluihan pasisiipun, punika taler ring ombakipun mawinan prasida dados surga wisata surfing ring jagaté puniki. Pidabdab makarya parikrama kejuaraan surfing dunia, sané nyarengang peselancar internasional jagi nyinahang Bali wiadin Indonesia pinaka genah wisata sané pinih becik ring jagaté puniki. Mereka itu senang akan ombaknya, jadi tidak terlalu memikirkan adalah sarana prasarana. Bali sudah kelasnya udah kelas dunia, yang lain masih qualifying kan. Saya kira itu aja. Jadi sebenarnya kalau wisata nggak hanya wisata bahari, semuanya bisa. Indroyono ngwewehin wisatawan saking peselancar, ketahipun sué jenek ring Bali. Parindikan punika sampun majanten mawasana becik majeng widang ekonomi pamekas ring genah surfing. Hebatnya dari selancar ini, peserta itu pengikutnya banyak. Kalau yang surfing satu orang, yang ikut dua tiga orang, itu satu. Yang kedua, mereka pasti nggak akan sehari dua hari, minimal seminggu. Selama ombaknya ada, mereka pasti di situ. Turis itu 20 juta turis setahun, itu rata-rata spending cost-nya ya, spendingnya 1.000 dolar. Siosan ring pasisi sané wénten ring Bali, Indroyono maosang yéning wewidangan siosan sané becik kanggén wisata surfing dunia, minakadi Lampung, Sumbawa Barat, Nias, miwah Mandalika, Lombok. Indra Wijaya.